Sebelum kamu membeli keyboard mechanical, ada beberapa hal penting yang perlu kamu ketahui tentang keyboard mechanical. Nah, ini adalah keyboard dengan switch membran, langsung ke karet di dalam bawahnya membrannya. Nah, bisa lihat ini switchnya brown. Di setiap keyboard mechanical, kita bisa ganti keycaps-nya sesuai keinginan kita. Keyboard mechanical itu penting banget karena ini mendukung kenyamanan tangan saat berlatih main game. Pasti kamu nggak bakal mau balik lagi ke keyboard membran biasa.